Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jamaah tarwih yang insya Allah mamagi-magi engka riammasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, tentunya ipatarakkai asyukkurukatta mappoji lao ri sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kita sudah berada di hari yang ketiga, di malam yang keempat di bulan suci Ramadan. Semoga rangkaian-rangkaian ibadah di bulan suci Ramadan yang telah kita lewatkan, mamagi-magi engkaiwi nassabari naforiorennu Puang Allah Ta'ala nasibawai pammasena, insya Allah. Salam dan salawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua mendapatkan syafaat nanti di yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbahagialah, liwa rennunna tau engkae rifasiduppa sibawa uleng Ramalang. Nasaba iyasengnge uleng Ramalang bulan yang sangat dinanti-nantikan, bulan yang sangat dirindu-rindukan kepada mereka yang mendambakan kebahagiaan dunia akhirat. Akan tetapi, de'na namanenna tauwe, Pak, difasiruntu sibawa uleng Ramalang. Mungkin barangkali di antara kita ada keluarga kita riolo mai sebelum datangnya bulan Ramadan, melo lanre kasi alena siduppa uleng Ramalang. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala de' napalabai umuru'na lettu ri uleng Ramalang. Sebelum datangnya bulan Ramadan, marioloi kasi lesu ri pammasena. Alhamdulillah, idi, Pak, kita yang hadir di tempat ini diberikan oleh Allah kesempatan dipanjangkan usia. Iwerekki ajappa-jappang, adisi-disingeng, diberikan kesehatan jasmani dan rohani oleh Allah. Maka dari itu, sibole-bolei aleta ifakkeguna sibawa madecengi waktu yang Allah berikan kepada kita, yaitu Allah pertemukan kita bulan suci Ramadan. Apa de'na manenna tau lolongengngi yasengnge barakkana uleng Ramalang, Pak. Tidak semua manusia, tidak semua kaum muslimin nawedding alena siduppa uleng Ramalang nalolongeng barakkana Ramalang, tidak. Tidak semua kaum muslimin itu mendapatkan bulan Ramadan dan mendapatkan berkahnya, tidak. Maka dari itu, ri lalenna uleng Ramalang engka tau maufe, engka to tau rogi. Di bulan Ramadan itu, Pak, ada yang beruntung. Tentunya pasti dia akan mendapatkan berkah dari Allah. Tapi engka to tau rogi. Ada juga orang yang celaka, ada juga orang yang rugi di dalam bulan suci Ramadan. Makkeda tegaero, Ustaz? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya, dalam hadis riwayat Tirmizi, aga naseng Nabitta, narampeni mariolo Nabitta. 14 abad yang lalu narampe memenni Nabitta makkeda, engka tu matu ifattama, ifasiruppa sibawa uleng Ramalang, rogi alena. Siapa itu? Kata Nabi, mereka yang diberikan kesempatan bertemu dengan bulan suci Ramadan, sampai bulan suci Ramadan itu meninggalkannya, namun dia tidak mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah orang-orang yang rugi, Pak. Cilaka to cilakae, yakko engke alena siduppa siruntu sibawa uleng Ramalang, nallaboi uleng Ramalang, de'gaga nappunnai addampengenna Puang Allah Ta'ala. Itu orang yang celaka. Ada juga orang begitu, Pak. Labe'ni Ramalang, de' toppaha gaga addampengenna pole Puang Allah Ta'ala, tidak mendapatkan ampunan Allah. Maka ajja kammeng engkaki aleta ifattamai menjadi orang-orang yang rugi. Karena salah satu tujuannya kita melaksanakan ibadah-ibadah di bulan suci Ramadan, berpuasa di siang harinya, beribadah di malam harinya, salah satunya adalah menggapai maghfirah, mendapatkan ampunan, lolongekki addampengenna Puang Allah Ta'ala. Nah, musti melo manekki addampengi, Pak. Kita kan semua membutuhkan ampunan Allah. Na de'gaga tau tettu ri sellebo'na tanae tennappunnai dosa, na engka maneng dosata, Pak. Dan kenikmatan yang paling tertinggi di sisi orang pendosa adalah saat dia mendapatkan ampunan dari Allah. De'gaga nyameng diase'na nyamengnge ri sesena toro madosae, Pak, sangadinna yaddampengi dosana pole Puang Allah Ta'ala. Itulah adalah kenikmatan yang tertinggi bagi orang pendosa. Jadi sibole-bole aleta, Pak, betul-betul kita meraih ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertanyaannya, fekkogiro carana ilolongeng addampengenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang? Bagaimana caranya kita mendapatkan ampunan Allah di bulan suci Ramadan? Sekira-kiranya, Pak, dalam kesempatan ini akan kami sampaikan dua hal. Lewat hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, nafitakki laleng Nabitta, yakko meloki naddampengi Puang Allah Ta'ala, "Man shama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Salah satu caranya mendapatkan ampunan Allah adalah puasa itu sendiri. Yakko meloki naddampengi sininna dosata Puang Allah Ta'ala, appuasaki. Tapi ajja to tappuasa bawangi. Apa engka to tu tau mappuasa, mappuasa bawangi, Pak. Engka to tau mappuasa, mattongeng-tongeng alena mappuasa. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan bahwa engka tu matu tau mappuasa, de'gaga nalolongeng sangadinna lupu sibawa dekka. Ada orang yang berpuasa tidak mendapatkan apa-apa kecuali lapar dan dahaga. Ada. Makanya aja tappuasa bawangi. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan syarat, yakko meloi naddampengengi dosata Puang Allah Ta'ala lewat puasa, "Man shoma Ramadan imanan." Appuasaki nasaba teppe tau lao ri Puang Allah Ta'ala. Berpuasa kepada Allah karena dasar iman kepada Allah. Apa engka to tu tau pa mappuasa nasaba melo millolongeng jilbab baru. Wayakko de mappuasa di de welli akko baju baru. Ibu-ibu itu biasa koromaihi. Idi di koko insyaallah lebih paham. Apa depa nattama uleng Ramalang mappesang memenni alena baju gamis, baju lebaran. Betul, Bu? Puah. Detto lo mangaku. Pappada-pada sedding alena. Mappesang memenni media online. De'pa na puasa mappesang memenni alena baju lebaran. Puasanya bukan karena lillahi ta'ala, puasanya karena melo'mi lolongeng baju baru. Salah, Ustaz? De'na salah. Boleh. Paddoina metolakka tetap pake. Iyamitu bahaya ko ustaz e tasuro mpajai. Tapi kan kalau tidak mempunyai dasar iman dan takwa, yakin dan percaya, de' ilolongeng addampengenna Puang Allah Ta'ala. Maka kalau ada orang yang berpuasa tanpa dengan dibarengi iman dan takwa kepada Allah, manessai dita, Pak, manessa. Coba ni matu taitai, ini kan sekarang 10 malam pertama. Mega-ega mopa tu masigita. Masih banyak. Tapi coba ni matu ri pattengnganna puasa. Oh, manessani tu tegae tu mappuasa karena lillahi ta'ala, tegae mappuasa karena kampalo. Manessa. Dan alhamdulillah, saya yakin dan percaya jamaah koko, insyaallah. Ko fero matu ditai. Tapi yakko engka teppe'ta, mija'na tommi laona ada makkeda Nabitta, mennengnge wissengngi iyarega mupahangi maknana barakka'na uleng Ramalang, kalian itu menginginkan 11 bulan lamanya itu Ramadan terus. Kalau seandainya kita paham betul berkahnya itu Ramadan, Pak, seakan-akan kita meminta Allah, pancaji maneng iyaro ulengnge mancaji uleng Ramalang, Puang. Tapi kadde na wettu na wedding, Pak, sedangkan lagi siulekki mappuasa, pappadaki lo pettu. Magani akko duampuleng. Betul, Pak? Aga he, amessane manenni. Nappi tellu puasa na pappada 20 mappuasa. Man sama Ramadan imanan, nigi-nigi nappuasa nasaba iman, insyaallah, wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Kalau dia ikhlas lillahi ta'ala, maka niscaya Allah ampuni dosa-dosata, Pak. Jadi, yakko melokki lolongeng addampengenna Puang Allah Ta'ala, appuasaki nasaba teppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, carata lolongeng addampengenna Puang Allah Ta'ala, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Yang kedua, tettongeng sumpajang wennie ri lalenna uleng Ramalang, pappada-padanna sumpajang tarawe, qiyamul lail, tahajud, dan salat-salat sunnah malam yang lainnya. Tapi tentunya dengan iman dan takwa. Apa engka tu telo mattarawe bukan karena iman dan takwa. Nasaba aga? Nasaba melo'mi mala sandala baru. Lai massumpajang di masige sandala Jepang, lesui buah sandala kulit napake. Sandala natoppa ustaz e nala. Iya massuku iya, Pak, yakko meloki mala sandala, tai-tai toi sandala e, ajana sandala na ustaz e tala. Silanreni kasi ustaz e mappangaja di mimbar e, tala si sandalana. Talasi matu amplop, cedde toppa amplopna. Tabe toppa sandala e, mabbettu toppa ban motoro e, cappu toppa bensinna. Maka jamaah yang dimuliakan Allah, tettongeng sumpajang wenni di bulan suci Ramadan pappada-pada tarawih. Maka insya Allah kita akan mendapatkan ampunan demi ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sekali lagi, jamaah yang dimuliakan Allah, beruntunglah kita diberikan oleh Allah kesempatan, ufe pa tau maufe e, rialangi kesempatan pole Puang Allah Ta'ala, siduppa uleng Ramalang, naweddingi alena mattunru-tunru, mattongeng-tongeng, lellungi addampengenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang. Semoga kita semua, insya Allah, diberikan kekuatan, diberikan petunjuk, diberikan keistiqomahan, diberikan kesehatan, panjang panjang umur oleh Allah, naweddingngi akhir-akhir Ramadan tetap kita beristiqamah meraih ampunan demi ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian barangkali yang dapat kami sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.